Si pudieras escuchar el espacio, te taparías los oídos gritando. La NASA captó las ondas de radio de Saturno y las tradujo a sonido audible. No es música celestial. Suena como una pesadilla. Gritos, silbidos y vientos, aullando a velocidades imposibles. Es el sonido de tormentas electromagnéticas gigantescas devorando la atmósfera. El universo no es silencioso, es aterradoramente ruidoso, solo que no podemos oírlo. Si quieres escuchar más secretos del cosmos, síguenos.